Hello guys, jotno lamsogani channel o gang jakma to phajak naidi borok kwbangma tini mela cholinai oro hangrai ni mela ongo daily no bosor faika hingke oro hangrai ni mela ongo ang khai to mela naya ang tini nogo thano naio hingke oro ang bazar o kisa guri langnai mela o naidi oro khumrok kaham phalo mela ni dino hingke jotono phalo hingke tak to hor ongya ba tiklai bai ako jotono manthogo ta mela phurba haideba hingke sab jakmao mela nai comment khai sadi angkhe twice bo naijai kho iko taklai bo manai li ang nogo thanai hingke haibano ang kisa guri langnai hin tongo tamtam manui tong bwswk borok rok ta tangbai ako joto manui no tongo je nungmani naithok mangno kaham cup set rok amtui ogo amtui rok mangsi bising kaham hingke ang tini ongko boys mangsa ma kaisi oro boys reward mangsa ma kaisi taham ni hingkhai ongko bwla black case ongtongo yang bazar o bwla hingke case ni bagui ang obo video khaimani khorang no rwlaiya ang boys ma khaika andro haino naitoknai tini video no paithak jora moche hingke tei tamtam tong norok no jotono phunuknai je phunukmanchak andro naitoknai video no haino hai. Naidi cup set naithok bwsa nungnani bagui kaham glama mo kai uplaisa oblai lama oro ang hamjakmani tongo kotorma iko ongko yellow colour tei kufur rok mono hwnka ang tui nungnani hamjakta tui kutung rok abono ang tui phano nungnai hamjakma kutung kaham no painani himmani dam sao borok 60 taka hinjo kaisa do hwnkhe ang naithokjak omono markai no ang tei hamjago simple kotor rok hwnkha tei phano totolangjaya saimanya kho hingke ang norok no joto video phunugui maliya belai bang thangkha aboni haini bagui hingke ang short kaisa reso joto nukliya norok hingke nai jakmao bridge ni tui thejak bwswk pungri marung rokha kirmasa pura war sukamo phunosi kotormasi jagaya pura tui themani abojak beglai tui tongkha gana o direct naikhe marung tongo haisa hingke chwngta bridge ainaro thang tongo ayango hingke mwkhwtwng rok phalo hinui tei tamtam tong kisa naithok ngana obo hingke norok naitoknani blog no choyasak norok no ang bar sao ani blog no naitongni choyasak ni naidi haibano tei tamo sanai ba abono ma sao ta koyo norok ni support nangbula hingke aboni bagui norok no ma koyo hingke norok bo maya daya khlaiui jotono video rok naikha hingke subscribe rok khaidiui tei like comment share rok khainani tei tapukdi aboto bwswk nangyapla haino khainai mano abo jani bo khasi baksa khainai tongo baksa khaya tongo hingke chwng tawui oro mwkhwtwng bazar o hamnai oro mwkhwtwng set khlaijak iko jaga aro picture o rijak tongo mwkhwtwng picture o swijak tongo hingke naidi chwng bisingo habani hailani tabuk oro hingke dugan o rwna bagui set tangjak oyang hingke step tangjak obo tom khainai jani aro kaisa naidi chwng tong bisingo habmano oro naidi marwngui tongkha jotono set o jaga kosoi mulai kwrui kosoi kolokja tongo kosoi kiting tongo kosoi dasha rok saka hwnkhe coffee naidi jotono set mang omo hwnkhe sobaida hwnkhe ang sini maliya joto sini manbaiya omo iko full coffee omkorok sini maya naidi oro line amtwima oyango phanduk rok anaros rok tongo oro hwnkhe horo hwnkhe tap rwjak norok haisi ongko tang aswk bai ako aswk swnambai ako hingke salo ba horo chibla mela hainai o ang hingke tabuk nogo thangui tongo telong bora o.
telamro thang tabuk sakman hoite telamro ba thang henge guys ang tabuk telamro sokpajak oro hingke mobile company ni bwskango ko ofuni rong nukana hingke tabuk gari ni sing thangmai to khwayo hingke tabuk tibin khaina hini singkhabjak dogano ang puri sanai bo hingke alu bora se sana phone ang puri hamjago haini bagui hingke norok bai sabaya konbai mal sinai hingke guys sing puri sai beka tibin thebe beka tabuk sing thalani nogo. Hello guys hingke ang tang nogo sokpaika telamarani sokpai mai sai sokpai. Hello guys hingke ang tang nogo sokpaika tin parawo tukoi musi mai sai pai ang tabo iko haino guru tum nukhlawo mo hingke sini rabat hingke nangnai tongdi tekisa phunogan sin para mo hingke sini rabat stam khaimani semani hingke angko kai pai khanga mo taklain tesiko kotor ekdom kaham no rabat stam oro bisingo samsata tak kuskuri khase ungkong iko samsata ungkong kri kha masing nibla rak sai tongbai ta nani chini monar krata pura sakoi baksa pura no thaika singbono pula bo thaidrobo khangna hangkai gong sima khaguta naisana naya suja bongya pura gong sima khago am suksat hangga bthai to thaika hangga te liklai koklai phedeba am tin bagai pura naiklai se ma khago am suk dating ga chin mo bujo to na hamjago gan video tin bega am sukno no an video nai tong am bega jotun hambai hingke ang asuk video buskango an mukhang nukjagai kok saimala tin time kurun bega hingke jotun no